Besesicacisile ukuba yintoni i-vertex okanye igophe, ngamanye amagama i-turning point ye-graph. I-turning point negophe legraph yinto enye, kulapho igraph yethu ijika khona. Sizokucacisa ne-line of symmetry engumgca owohlula igraph yethu kubini kumacala amabini afanayo. Njengakule graph sesiyizobile ikhamisileyo, singakwazi i-line of symmetry siyizobe nakwigraph ejonge ezantsi. Siqala siyihlisa ngqo apho kukho ntoni, i-vertex yethu okanye igophe lethu, izokwazi ukucanda igraph yethu kumacala amabini afanayo. Naxa ijonge ezantsi senze ngokunjalo. Kodwa ke ngoku sizokujongana negraph enye, umzekelo wethu ukuba siyifumana njani i-line of symmetry okanye siyifumana njani i-vertex eliligophe lethu, sizokwazi ukuzoba laa mgca wohlula igraph yethu kumacala amabini afanayo. Ngoku ke ngoku masiqale ukusebenza. Sizosebenza ngale function engu-y is equal to minus 2x squared umdibanise no-8x umdibanise no-8. Ngoku sizokwazi ukuba sikhompyuthe i-square ukufumana i-vertex. Besesithethile nge-completing a square ukufumana i-vertex okanye igophe le-function. Into esizoyenza, sizoqala sithathe u-minus 2 as i-common factor, ngoba u-minus 2 uyangena kuyo yonke le function yethu. Sizomkhupha ke u-minus 2 abe yi-common factor yethu. U-minus 2 simkhuphe ngaphandle, sidivide, sohlulahlule u-minus 2 ngo-minus 2, sifumana u-x squared, sithabathe u-minus 4x uphinde uyobeka ngapha ecaleni ngoba uzokhompyutha i-square u-minus 4. Ngoba senze la minus, khumbula kaloku senze la minus 2 i-common factor yethu. Ngoku kushiyeke ngaphakathi u-x squared, uthabathe u-4x, uthabathe u-4. Ngoku sizokhompyutha i-square. Xa sikhompyutha i-square funeka u-x squared minus 4 simfunele into ezawumenza i-perfect square. Xa songeze u-4 phana sifumana i-perfect square. Xa songeze u-4 funeke kwakule equation i-1 siphinde sithabathe omnye u-4 ukwenzele singayitshintshi i-function yethu kule nto ibiyiyo. Xa songeze u-4 siphinde sithabathe omnye u-4, iyafana loo nto kuba songeze untoni, unqwathi. Okay, xa sesinayo i-perfect square yethu sizokwazi ukuthini, ukufactorize. Nanko ke u-minus 4 wethu simongezile. Nansishiyeka ne-function engu-x squared, uthabathe u-4x wongeze u-4, uthabathe u-4, uthabathe u-4. So factorize ke ngoku le ndawo yokuqala, lena besithe yi-perfect square yethu. Xa sifactorize sizofuna i-9 elizokuthi lingene ku-4 liphinde lisinike la minus 4 sisiphakathini. Into ethetha ukuthi uba sino-minus 2 sizoba ne-x minus 2, yonke loo nto uphinde uphindaphinde ngo-x minus 2 eyintoni, eyi-perfect square. Ungamlibali laa 2 ebengaphandle, uvula isigweqe sakho uthi minus 2, uphinde uthi u-minus 4, uthabathe omnye u-minus 4 ufumane u-minus 8. Into ethetha ukuthi u-y is equal to minus 2 minus x minus 2 all squared minus 8. Nantso ke, so sawuphindaphinda ke ngoku i-function yethu ngala minus 2, sifumane ke ngoku ekugqibeleni ubani, u-minus 16, ngoba xa siphindaphinda kulaa ndawo yokuqala siza kuncamathelisa nje laa 2 kwezaa zigweqe zethu ezingu-x uthabathe u-2, yonke le nto phinde ngo-x uthabathe u-2. Nantso ke ngoku siyifumene equation ezosinika i-vertex yethu. Kule equation singakwazi ufumana i-vertex yethu eliligophe lethu. Yonke into oyisquarishayo, i-square sayo yonke into sahlala si-positive. So u-x minus 2 Umphindaphinde ngomnye u-x minus 2 ohlale positive. Xa uphindaphinda u-minus 2 ngo-x minus 2 ophindaphinde ngomnye u-x minus 2 o-positive, izohlala loo nto ikunika into e-negative. Into ethetha ukuthi le function yethu okanye igrafu esizothi siyizobe apha izojonga ezantsi, ngoba i-coefficient ka-x ibinjani? Ibi-negative. Uphawu olubuphambi kuka-x wethu esilibiza ngoba silithiye ngoba lingu-a beli-negative. Into ethetha ukuthi igrafu yethu izoqumba ijonge phi? Ezantsi. Okay, xa sesele siyifumene ke ngokuloo ndawo, singakwazi ukufumana ii-coordinates zethu ze-vertex. Le ndawo iphathi yethu yokuqala engu-x minus 2 ukuze ibe ngu-0 okanye ibe ngu-0, funeke sithini? Funeke sithi u-x is equal to minus 2 is equal to 0, u-x is equal to 2. Sitsho siyifumane ke ngoku intoni? I-coordinate i-x coordinate ye-vertex yethu okanye i-x coordinate ye-turning point yethu. Xa sesinayo ke ngoku siyamazi la 16 okanye naliphi na inani elizohlala lizimele geqe pha ecaleni, lingamultiplayanga okanye lingaphindaphindanga ngezigeqe zethu, lohlala libonisa i-y coordinate yegophe lethu. Okay, ngoku sinaye u-2, u-x osinika o equal to 2 no-y o equal to 16. Singakwazi ke ngoku uyozoba igrafu yethu. Siyalazi igophe lethu. Ngoku asiyazi ukuba inqumla ndawoni i-y-axis zethu. Kodwa ke sizoqala ngohamba siyozoba, sinyuke siyofuna u-16 apha akhoyo, simngqamanise nalaa 2 uyi-x value yethu. Xa sesifumene inani sizoba no-2 into 16, naloko ichokoza lethu elibonisa igophe lethu. Ngoku okulandelayo kukuba sifune i-y-intercepts okanye ngamanye amagama apho igrafu yethu izinqumla khona i-y-axis. Siselapho, xa sele i-vertex sinayo siyayazi i-line of symmetry yethu ukuba sizoyizoba ndawoni. Khumbula kaloku besithe i-line of symmetry siyizoba ihle ngqo ukuyotsho ezantsi kwintoni? Kwi-vertex yethu okanye i-turning point yethu. Nantso ke iboniswa ngamachokoza aluhlaza. Xa sesilapho sizokwazi ukufuna i-y-intercept yegrafu yethu, ngoba izohlala ingula 8 kusekugqibeleni xa sisubstitute okanye sifaka u-0 kulaa equation yethu. Yonke inye into ephindaphindwa ngo-x izojika ibe ngu-0, shiyeke nala 8. Sizobeke igrafu yethu inqumle ku-8 phana kwi-y-intercepts, iyohla. Ngoku silifumene igophe i-y-intercepts. Ngoku sizifumene nee-y-intercepts negophe lethu, siyakwazi ukuzoba igrafu yethu. Kusenjalo singakwazi usebenzisa enye indlela elula yokufumana intoni? Igophe lethu okanye i-vertex yethu. Singokuthi x is equal to minus b umahlulahlule ngo-2a. Uma u-b wethu ngubani kule grafu yethu? U-b kaloku khumbula ebengu-8, so sizoba no minus 8, sizoba nento ethi x is equal to minus 8 umahlulehlule ngo-2 umphindaphinde ngo-minus 2. Nantso ke simbhala x umphindaphinde ngo-minus 2. Sizofumana bani ke ngoku? U-minus 8 umahlule ngo-minus 4 ukunika bani? U-2 o-positive. Uyabona ukuba sisafumana i-coordinate efanayo ka-x for i-vertex yethu okanye igophe lethu. Xa sele sikwazile ke ngoku uyifumana i-coordinate ka-x, singakwazi uyothatha laa 2 siphinde siyomfaka kulaa equation yethu, sifumane kwalaa 16 besimfumene. Nantso ke iphele apho ke ngoku, siyakwazi ukuzoba i-line of symmetry.